Subscribe channel Peresean Lombok untuk mendapatkan pertandingan seputar peresean setiap hari.